Hello guys, appíng ajon channel sokko appíng kumríksudung. Ajon kídar appíng ngok Mising réngam. Ngo dung Jonai Jonkareng Nahor Detak dolu so. So ngo ngok ajon éralo free Christmas logote mane birthday party dung Chattogram-pé. Odo dung ngoluk Mising réngam so mépo sakpola yirman somanna mépo sakpola dubona ngoluk sé réngam Rajen Kuli bí, Rajen Kuli kai bí. Dukkolo ngo asin asém séklik gela dukkolo ngo ajjoko agom kintom nama dung. Ngo anu YouTuber odok légang ajjoko lumun liyarpé pari appíng réngam amoin chibila. Ngok dolu dé ngokké Dhemaji. Nahor Bauli émtang. So, bulu free Christmas birthday promotion kíla aipé asin je mépodung aro nolum ngo dékko aipé ríksulu lungai. Asin je supak ngo asin je program sé je sompurno kang. Aipé mépodung. No, aipé mépodung kintu ngo mangan na. Ngok kaiko édé Lucas Kuli. Ngok kaila bakapé ikan na ngo si. Aidak kai baru. Sin nom sila aipé asin je mépodung odok. Christmas so ajjoko ngolum ajjok. Ngo upak goen na nitom. Supak ngolu réngam Rajen Kuli kaiké siyum kíyum sok nitom manamko appíngé talík kíla. Hello. Hello. Gulopia no kula aldia no lapai kura ida apa? Naik apa? Kampung ngam anam sida sunam doba sunam. Bintang apin nobo gesik bemar amoto dumma mengasu kubi manggut. Ulta bule bele pekaila. Ngom itom kuli.